күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Ыам ыйын бастакы күнүттэн өрөспүүбүлүкэҕэ баһаартан сэрэхтээх буолуу күүһүрдэ. Бу сарсыардааҥҥы туругунан Саха сиригэр 54 баһаар баара бэлиэтэнэр. Анал байыаннай дьайыыга охтубут буойуттар чугас дьонугар наҕараадалары туттардылар. Эр санааланыы уордьанын, хорсунун иһин мэтээллэри Россия аҕалара наҕарааданы биэрдилэр. Чурапчы улууһа бүтүн Россиятааҕы Кыайыы вальса аахсыйаҕа кыттыһар. Саха сиринээҕи гидрометео киин Дьокуускайга Өлүөнэ бэстиитин ыам ыйын 14-15 күнүгэр сабаҕалыыр. Күн бүгүн өрүс алын кирбиитэ Крестовскай гидропост аннынан бэлиэтэнэр. Хамра нэһилиэнньэлээх пуун аттынан муус хамсаан эрэр. Ыам ыйын 7-11 күнүгэр Ленскэй Өлүөхүмэ учаастагар муус устуо диэн сабаҕалыыллар. Онон хас да сыллааҕы орто көрдөрүүттэн 3-5 суукканан эрдэлиэ диэн бэлиэтииллэр. Ыам ыйын бастакы күнүттэн өрөспүүбүлүкэҕэ баһаартан сэрэхтээх буолуу күүһүрдэ. Ааспыт суукка устата үөһэттэн кэтээн көрүү түмүгэр Үөһэ Дьааҥы оройуонугар 16 баһаары буллулар. Итинтэн үһэ ойууру сиир. Оттон бу сарсыардааҥҥы туругунан Саха сиригэр 54 баһаар баара бэлиэтэнэр. Итинтэн алтата ойуурга, түөрдүн аҕыһа сиргэ, хонууга умайар. Анал байыаннай дьайыыга охтубут буойуттар чугас дьонугар наҕараадалары туттардылар. Тэрээһиҥҥэ эр санааланыы уордьанын уонна хорсунун иһин мэтээллэри итиэннэ Россия аҕалара наҕараадалары биэрдилэр. Биир хаамыы кэннин диэки чугуруйбакка сырдык тыыннарын толук уурбут хоһуун дьон үтүө ааттара өйтөн-сүрэхтэн сүппэт. Бииргэ төрөөбүт Марк уонна Эльдар аҕалаатар аҕалара былырыын сайын өстөөҕү самнараары хорсуннук охтубута. Ини-биилэр аҕаларын бойобуой наҕараадатын долгуйа ылан күндү өйдөбүнньүгүнэн буолуоҕа. Аҕабыт киһи быһыытынан сырдык этэ, наар күлэ-үөрэ сылдьара. Украина кини бэйэтин баҕатынан барбыта, дойдутун көмүскүүр баҕатыттан кини подвигын олох убаастыыбыт, ахтабыт уонна киэҥ туттабыт. Ийэ дойдуну турууласпыт дьон наар үтүөҕэ талаһаллара. Римма, Радомир Яковлевтар түөрт оҕоломмуттарыттан Руслан бастакынан күн сирин көрбүтэ. Аҕатынан эһээтэ уоттаах сэриигэ саа-саадах тутан фашистары кыдыйбыта. Ол суолун батыһан Руслан Баатыр диэн аатынан биллибитэ. Дойдутугар кэргэнинэн оҕолонон дьиэ туттан, үлэ үөһүгэр сылдьан бөҕө куйаҕы кэтэн Украинаҕа барбыта уонна эргиллибэтэҕэ. Оҕом аатыгар-суолугар диэн ааттаан улуус иһинэн военизированный күрэх тэрийэбит, мемориал туруорбуппут уонна оскуолаҕа кини аатынан улахан истиэндэ арыллан турар. Кылааска староста этэ. Оннуттан кэнники эмиэ ити ыччат лидерынан үлэлээбитэ дьаһалтаҕа. 9 май хаамай биһи ытыктыыр бырааһынньыкпыт, святой бырааһынньыкпыт. Ол иһин оҕолорбут пилолог өрө тутан, эһээлэрин өрө тутан оннук улааппыттара. Хас биирдии байыас олоҕо туспа кэпсээн, номох кэриэтэ. Николай Мочкин уолун Ньургуну анал байыаннай дьайыыга баран көрсүбүтэ. Ахтылҕаннаах көрсүһүү кэннэ эдэр киһи сырдык дьылҕата быстыбыта. Билигин Николай Николаевич байыаннай дьайыыга гуманитарнай көмөнү илдьэн чаастарынан тарҕатар. Гуманитарканы бэйэм объявление биэрэн билигин таһаарабын, уонна хомуйабын. Бэйэм дьиэбэр хомуйан бараммын. Чэ биир барыыга икки аҥаар тыһыынча посылканы дьэ барабын. Онтон уонна биир массыына бар буоллаҕына бу республика ыытар гуманитаркатын илдьэбит. Тапталлаах күндү киһини сүтэрэн төһө да сүрэххэ оспот баас буоллар олох салҕанар. Бойобуой наҕараадалары ылбыт дьон күндү уолаттарын, кэргэттэрин уонна аҕаларын үйэтитэллэр итиэннэ киэн тутталлар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Оттон Амма улууһун Майскай нэһилиэгэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар боруонсаттан бааматынньык уонна искибиэр үөрүүлээх быһыыга арылынна. Бырайыагы нэһилиэк олохтооҕо, уопсастыбаннай олоҕу көҕүлээччи, анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын ийэтэ Ольга Петрова олоххо киллэрдэ. Нэһилиэк олохтоохторун түмэн үп-харчы хомуйан Ростов-на-Дону куоракка бырааттыы Костевтар мастарыскыайдарыгар бааматынньыгы боруонсаттан куттаран оҥоттордулар. Бааматынньык прототибын бааһынай хааннаах уолу Нэһилиэк олохтоохторо бэйэлэрэ эскиистээн, толкуйдаан таһаарбыттар. Бу Бу улахан үлэ айаннаан кэлиитин амарах сүрэх уопсастыбаннай хамсааһын көмөтүнэн Таатта улууһун олохтооҕо волонтер Николай Мочкин тиэйэн аҕалбытыгар олохтоохтор махталлара муҥура суох. Покровка биир бастыҥ общественнига, волонтера Ольга Валерьевна бэйэтэ олох баҕа өттүнэн, бэйэтэ дьону манна туруоран, дьоннорун кытта кэпсэтэн, бу анал байыаннай дьиэгэ сылдьар уолаттары кытары күннэтэ эмиэ бу памятнигын оҥорорун барытын ырытыһан бу бүгүн биһиги Кыайыы 80 сылын бу туолаары ыыттаҕына астыбыт. Күн бүгүн биһиэхэ бу анал байыаннай дьайыыга Покровка сириттэн Хами элбэх оҕо тиийэн бу эйэ ни көмүскүү аҕа дойдутун көмүскүү сылдьар. Сунтаар гимназиятын иһинэн тэриллибит Сонор көрдүүр чинчийэр этэрээт Новгородскай уобалас Старай Русса куоратын аттыгар көрдүүр чинчийэр үлэҕэ кыттыбыта үһүс сыла. Былырыын күһүҥҥү вахтаҕа Хабибрахман Мухамедьянов диэн Татарстантан сылдьар саллаат кырамтатын булбуттара. Быйыл Кыайыы 80 сылын көрсө Хотугулуу-Арҕаа фронт историятын түмэлигэр кини уҥуоҕун сиэнигэр анаан-минээн туттардылар. Кинини буоллаана былырыҥҥы күһүҥҥү вахтаҕа булбуппут. Манна Ретлё деревня аттыгар кэлэн воронкалары арыйан хостуу дьыппыт. Онтон ону бүтэрэн баран свободный поиск диэн бар. Онно Старая Русса кытыытыгар чугас отой ойууру кириэ сылдьан биһи уолаттарбыт итини бастаан буоллаана ким Ньургун Колодезников тыаһатан ылбыта металлоискательный сылдьан. Онтон буоллаана лосканы булан ылбыттар этэ. Онтон буоллаҕына эппиттэрэ командирдарыгар ложка буллубут диэбиттэригэр личные вещи баар буоллаҕына, значит, иннэми байыас баар буолан сөп диэн. Ону хаһаннар дальше туохтарын дьаамаларын кэҥэтэн биэрбиттэрэ. Ити бииримэ маннааҕы Степан диэн уолун иккиэн уонна хитинтэн ити медаль булан буттара за отвагу диэн. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр араас идэ бэрэстэбиитэллэрэ дойду көмүскэлигэр барбыттара. Ол курдук Дьокуускай куоракка турбут «Живая связь времен и поколений» быыстапка Саха сирин фронтовик учууталларын туһунан кэпсиир. Оҕо айымньытын дыбарыаһыгар арыллыбыт экспозицияны киин куорат аҕыс оскуолата бэлэмнээтэ. Манна быыстапкаттан ураты сэрии кэмигэр үөрэҕирии салаата хайдах үлэлээбитин информационнай каартаттан билиэххэ сөп. Бу выставка ананар бу сэрии сылларыгар куоракка хаалан үлэлээбит үлэһиттэргэ. Ол курдук бүгүн манна выставкаҕа тураллар бу куорат оскуолаларыгар сэрии кэмигэр үлэлээбит учууталлар уонна онно үлэлээбит үлэһиттэр тустарынан экспозициялар. Бүгүн манна оҕолор уонна көрөөччүлэр кэлэннэр бу оскуолаҕа дьоннор сэрии кэмигэр хайдах курдук героическайдык үлэлээбиттэрин, кинилэр кыайыы туһугар бары сыраларын биэрэн тураннар оҕо иитиитигэр Ытык бэтэрээннэр тэлгэһэлэригэр, олбуордарыгар байыаннай ырыалар иһиллэллэр, музыка тыаһыыр. Уоттаах сэрии кыттыылааҕа Наум Слепцов 101 саастаах Мархаҕа олорор. Кини Квантунскай армияны урусхалласпыта. Фронтан эргиллэн 64 сыл үөрэх эйгэтигэр үлэлээбитэ. 1959 сыллаахха Чөркөөххө саахымат куруһуогун тэрийиэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри өй оонньуутун тарҕатар. Кыайыыга сирдээбит ырыалары аарыма кырдьаҕас долгуйа иһиттэ. Кинини бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников, Россия Дьоруойа Николай Евдокимов, талааннаах артыыстар уонна Марха салалтата оҕолоро, эдэр армеецтэр эҕэрдэлээтилэр. Ветераннарбыт, бу сэрии кэмигэр олорбут дьоннорбут биһиги улахан холобур буолаллар. Бу хайдах олоххо тардыһыылара уонна кыайыылаахтара уонна сэрии кэнтэн буолбут дойдуну чөлүгэр түһэриигэ кинилэр үлэлэрэ биһиэхэ үөрэтэр уонна холобур буолуоҕа диэн. Саха сирин эмчиттэрэ Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах Здрав Победа аахсыйаны салгыыллар. Күн бүгүн 23 бэтэрээн медицинскэй арыаллааһыҥҥа сылдьар. Кинилэр истэригэр Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара, Ленинград блокадатын итиэннэ концлааҕыры ааспыт ытык кырдьаҕастар бааллар. Бүгүҥҥү күннээххэ бары 23 бэтэрээммит диспансеризация аастылар, балыыһаҕа киирэн сытан, таһыттан сылдьан эмтэннилэр. Улахан чааһа дьиэҕэ көрүлүннүлэр уонна уопсайынан харах далыгар сылдьаллар. Биһиги республиканскай клиническэй үһүс нүмердээх балыыһа биир сүрүн хайысхабытынан кырдьаҕас дьону эмтээһинэ буоларын быһыытынан бу акцияҕа көхтөөхтүк кытта сылдьабыт. Дмитрий Коркин аатынан Чурапчытааҕы Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир оҕо спортивнай интернат оскуолата уонна Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт института Бүтүн Россиятааҕы аахсыйаҕа кыттыһан Боотуруу стадиоҥҥа сэрии кэмигэр дьон-сэргэ сүргэтин өрө көтөҕөр, эрэли бэлэхтиир Кыайыы вальсын тэрийдилэр. Манна оскуола выпускниктара, кырачаан оҕолоро, учууталлар, институт үлэһиттэрэ, устудьуоннара кыттыыны ыллылар. Кыайыы аҕыс сылын көрсө иитэр-үөрэтэр үлэ бу сыл устата өссө да атын араас хайысханан барда. Георгиевскай лента бэйэлитинэн диэн акция ыытаммыт 114 тыһыынча хаччыны хомуйан төрөппүттэр, оҕолор бары маннык бантик оҥороннор атылааннар ол 114 тыһыынча 2 мөһөх хаччыны биир дойдулаахпыт Гаврил Дмитриевич Подояканов памятнигын туттарбыппыт. Онтон классар кыдарыгар Улуу Кыайыыга сүгүрүйэбит диэн фестиваль ыытыллыбыта. Ол гала-концерын сарсын ветераннарбытыгар көрдөрүөхтээхпит. Оҕолор бэйэлэрэ уруһуйга, илиинэн оҥоһуктарга, конкурсарга кыттыбыттара, строгой смотр, ырыа күрэхтэрэ буолуталаабыттара. Оптуорунньук доруобуйа күнэ бырайыак иитинэн бүгүн Үөһээ Бүлүүгэ Кыайыы сэрээккэтин тэрийдилэр. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Оҕотуттан аҕам саастааҕар диэри олус элбэх улуус олохтоохторо үөрэ-көтө һэрээккэҕэ кыттыыны ыллылар. Барыларын иилээн салайан дьарыктаата Николай Софронов. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Маны кытта сэргэ быйыл биһиги барыта улууспутугар 27 тыл бэтэрээнигэр икки сэрии кытталахтан огдооболоругар анаан улууспут баһылыгын дьаһалынан Үөһээ Бүлүү бочуоттаах ветерана диэн бэлиэ саҥа олохтоотубут. Бу бэлиэни Улуу Кыайыы көрсө ыам ыйын тохсус күнүгэр тылы барыларыгар биһиги үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарыахтаахпыт. Маны кытта сэргэ быйыл биһиги улууспутугар барыта үс Советскай Союз уонна үлэ социалистическай үлэ геройдара анаан-минээн кинилэргэ анаан ыам ыйын сэттис күнүгэр Үөһээ Бүлүүбүт улууһугар улуус баһылыгын дьаһалынан геройдар күннэрин олохтоотубут. Улуус олохтоохторо оптуорунньук аайы успуорт саалатыгар бары бииргэ мустан эти-хааны чэбдигирдэллэр. Бүгүҥҥү дьарык уратыта диэн армейскай сэрээккэни оҥорорго холоннулар. Бүгүн сарсыарда аҕыс аҥаартан Хэрээккэҕэ 2-3 чэки киһи кэллэ. Бары көхтөөх кыттыыны ыллылар. Эдэрдэртэн аҕа маастыы дьоннорго дылы эттэрин-сииннэрин хамсатан, бүгүҥҥү хэрээккэ ураты этэ, армейскай зарядка буолла, боростуой хэрээккэ буолбакка, дьоннор хамсаннар аҕай тириктэргэ хоруттулар уонна үчүгэй баатык үлэлии бардылар. Чөл олоҕу тутуһарга көҕүлүүр, сырдыкка, ырааска дьону тардар тэрээһин үгүс сэҥээрээччини бүгүн Кыайыы болуоссатыгар түмтэ. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Күнүскү биэриини түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.